Satu, dua, tiga, empat. Dari gurun. Oi. Ko nan rancak baru jawi masuak namo kilek ML sago ko. Lah tuka urang. Bisa sendiri kan. Lah tuka urang. Hah? Wah. Kilek ya. Dulu dia kan campur. Hanya, ini tu, Tadi tu lomba. Oke. Oh, iya. Pakir. Raja Wali tu juga dia di sawahnyo. Wah, tu lai. Yo. Ah, iyalah, iyalah, iyalah. Tu kuciang lapeh bak darah, kuciang ni. Pian, Bang. Ah, langkong yang Belanda. Beli dari sini. Ah, boleh lah hari jawi. Nanang banyak nasi. Boleh lagi tu, boleh lari dia. Kopi ni. Nah, sejauh mana? Oke. Nah. Iyo, tadi ya. Tu, dah. Ka bawah lo lai. Ah, tu asap, tapi bocor sini. Nah, nah. Calon dah merah. Pemain juga apa tu? Ya. Kan di bawah tu, di dalam tu. Kau tiga mainan. Kau tiga. Itulah, Pak. Iyalah. Iya. Ini kami. Cium aja, woi. Kok ni pecah, ya? Apo? Ana? Oh, lamo lah itu. Ih, miang. Sepuh, ah. Nah. Tekuk. Diambil ni karon. Jangan aja payuang. Jangan mau, wah. Titipin. Kacau. Kacau. Bayar mencari itu, tidak ada. Eh, yalah. Wah. Onde tu yo, Bang. Iya. Kacang goreng, apa? Ayo. Ndak, itu aja, aja kita apa ni, cakap. Jadi sudah lanjut, mah. Iya aja lah, cari dulu. Anyo nendai ni. Ini kan cak. Aduh, aja. Nah, mulai sampai ni, iyo. Iyo, iyo tu je, Mak. Dia kembali lagi, ya. PSBB tadi, ya. Apa, apa? Dia Pak Cebon. Ih, janganlah, mimpi je lah. Angkat cilik, angkat cilik. Takut dia payuang, wah. Ade. Lah togak ah. Jauh lagi. Ada Ricky, ada Ricky tenang aja. Oh iya. Jangan orang, jangan. Itu ada apa, Bang? Kita tu lapan. Kecil lo. Halo. Bagus. Oke. Boleh makan dulu. Haram.